sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde Rohingya ókkolore nuksan óiye de híinor gunári Min Aung Hlaing tarattún dibolla dorhás goijjé de iín ódda Bormá dá Bangladecór bordaror máze ziín códori asé, iín arbar kúlibo buli Mog bagir torfóttun hoódde iín, ar Bútidhongor máze Rohingya koumor uore Mog bagir torfóttun zulúm ottasari gorédde híin ódda Bangladecór elekconor babote ARSA r torfóttun statement niyalaiyé de híin, ar Bangladecór Prime Minister zimmadari loibo de híbar dinor máze dec bidecór torfóttun aibar entezam gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Rohingya koumor uore genocide goijjé de military council member uñsol tokkar ziín asé, hítarar zedún niki mal doulot ókkol asé, iínore kobza goríyore ziín genocide ottún basiyore zane asé de itarare gunári dibolla buliyore zibá niki Brok asé, ibár torfóttun Argentinar kuthore dorhás goijjé de yíanore zana giyé. Military councilor uñsol tokkar zimmadar Min Aung Hlaing, baade Soe Win dui lombor zimmadar, baade endilla aró ziín niki uñsol tokkar zimmadar ókkol asé de hítarar zedún niki kumpani ókkol, códori ókkol, ham ókkol asé de iínore kobza goríyore genocide ottún basiyore zane asé de hítaralla gunári diya foribó. Ehá military councilor ziín niki cisbis ókkol, mal doulot ókkol asé, híinor máze zendilla direct tarár nam diyore ar Bormar endilla Myanmar Seafood Corporation, MEC, baade zibá Myanmar Seafood Upain Limited, MEHL, baade aró military le óke asé de zedún niki kumpani ókkol asé, iínore kobza goríbolla buliyore kuthore dorhás goijjé. Ar zibá niki Brokor president Tun Khin hoóde ibár torfóttun hoódde, yián zentará saf diyore zulúm gorédde héndilla uggúa zatir uore insáf faibar ekkán bicí zoruri rasta, ar Rohingya ókkolore cóta-cóti bosór foijjonto zulúm gorí aiyé de iínor duk tokolif fadde ítarattún gunári fon furafur hók asé, eén koiyore hoiyé. Ar Bormar babote ziín niki expert hísafe asé de zibá niki Doctor Muhammad, zibá niki Doctor Zani asé, ibár torfóttun hoódde Argentina kuthore endilla dorhás goilleyó, kuthor kes mutabek endilla kes yián endilla alok óileyó, híanore practically goittí beca-beci muckilati hálot loi samna gorá foribó. Mesalor torore military zedún cisbis doulot ókkol asé, iínore seng goronor beci muckil óibo, kiyólla hoilé ítarattún ódode takoto asé, ar bol cókti ziín niki taalukat bálaiyó asé de yíanolla buliyore endilla demand goilleyó practically no faribó, kintu Bormar public beggíline zaiyore democratically hókumot elect óiye en hoódde dekíle, ítara kanun mutabek, kanun bebostare uzu goríbolla buliyore endilla gunári diya foredde óite gile faribó. Yólla ziín Bormar military asé, hítara military hodin hái taukat de yíanore daháibolla buliyore tará din bodin noiya noiya kanun ókkol foizi goríyore, tará hás goríyore kanunor baáre ar kanunor uore boni táibolla ar decór bútore tarár power hámica kifi táke fán tarár torfóttun kucíc ókkol gorédde yíanoreyó dahá za. Ehá ziín Arkanor bútore Rohingya ókkol asé, ítarar uore ziín ódode military council e aní diyé de Mog bagi asé, ítarar torfóttun zulúm gorér fúañti fúañti Bangladecót de Bormá loi códori ókkol gorí no fare fán, Bangladecóttun rasta bon gorí diyé, ar bordaror hañsar mari Hózzat ókkol solonor zoriya endilla sódor ókkolot tíyai giyói yiánolla buliyóre Bormá dá Bangladecór ziín niki bordaror sódori ókkol asé dé iínoré arekbar kúli dibou buli hoiyóre, zibá niki Mog bagi asé, itará Ruáingga ókkolóre dhakiyóre uggúa goto hailla miting goijjé dé híba mare hoiyé dé yiánor yó zana giyé 13 tarík Februari 2026 din, ziyán niki Manglaji asé ek lombor, yíanor mare ziín Ruáingga ókkol asé itaráre dhakiyóre Mog bagir zimmadar ókkole uggúa miting goijjé, ar miting híba mare Arkanor uttor dháke ziín niki Mongdor dá Teknafor dormiyani mare zibá uggúa niki sódorir taalukat asé, ibáre joldittú joldi kúla zaibou. Ar Mongdottún ziín sódorir ged ókkol asé, iínoré Manglaji ziyán niki asé, yíanor fosín dhákottún ziyán niki bordaror siyalor girá asé, ettún kúla zaibou. Ar ziín niki rasta ókkol asé, iínoré cúndor goríyoré lifiyóre fúan gora foribóu. Yíanolla buliyóre Manglaji mare asé dé ziín rasta ókkol asé, iín beggílin endilla fattór loiyóre, endilla tolis goríjje fán goríyoré, sáf sutura goríyoré raká foribóu buli hoi Mog bagir tháine mú zibá niki asé, itar torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar rasta ziín niki hón gora foribóu iínor thiañ foicá baade ham goróiya kuli ókkol ziín zorurot ókkol asé, iínoré Ruáingga ókkolottún furafur gorí diya foribóu, eén hoiyóre yó hoór, kintu híinoré Mogottún diya foribóu, endilla hoódde dahá no zar. Ar zorurot ladi zedún asé, iín Ruáingga ókkolottú diya foribóu buli hoiyé. Ar endilla ziín niki tolisor zedún niki rasta asé, iínoré simitor endilla dúna de fela foribóu. Ar zorurot ladi ói gile ziín fattór ókkol asé, iínoré murar mare zaiyóre fattór ókkol báñgi báñgi kuñçiyóre tuáñrattún ana foribóu, aníyoré rasta hón gora foribóu. Ar endilla zorurot lagedde óite gile zedún cis ókkol lage, iínoré tuáñrattún diya foribóu. Ar ehón Bangladec dá Bormar ziín niki sódori ókkol asé, iín ar motto kúlibar Bangladecór torfóttun hókumot no de héndilla uggúa organization loiyóre mili sódori no goríyum eén hoiyé dé yíanolla buliyóre zibá sódori asé íba kanuni óit no fare eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Bangladecór hókumotor torfóttun ó kanuni torika loiyóre duniyar muúntu hoói diyé dé Mog bagillá añára kanuni taalukat no rakíyum eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Kintu zendilla óuk goi tarár héçagottún endilla hón goríyoré Ruáingga ókkolóre ata hón gora bái tará onórdilla sáf sutura raké, Mog bagittún hón gora foribóu zaga iínoré Ruáingga ókkolór matár uottú goríyoré endilla anjam dibolla kucíc gorédde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar fúañti fúañti Ruáingga ókkolóttun manúic ókkol Mog bagir héçe lagatar diya foribóu, maiyafuaindóre diya foribóu, aró ziín asé iín becá-becí hálot hóraf de hísafe Ruáingga ókkol becá-becí oinno mikká dár goijjé yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar héndilla Búdidhongót mariyó ziín Ruáingga ókkol Mog bagiye dóriyoré loigiyé goi héçe becadiya héndilla 12 bosóijja fuain edda asé buli hoiyóre yó hoódde dahá zar, ziyán niki Lawada Piyañce, Búdidhongór baade Dóunce ziyán niki fara asé, yíanottún Bolazuri Ruáingga ókkol dóri loigiyé dé héçe 14 zon foijjonto asé dé, ettún Kamal Husonor fua uggúa Muhammod Aiyaz zibá aijjó 12 bosór furaiyé dé, héndilla gura fuain edda loigiyé goi ar lizaiyóre Kuendaingor dháke ziín niki Mog bagir gáñthi asé, eçé toitta bon goríyoré eijje hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Mog bagiye tarár bútore manúic ókkol lodde héçe maiyafuain ó no baser, gurafuain ó no baser, zendilla óuk goi tarár gulam banaibólla buliyóre endilla estemal gorér. Duniyar kanun mutabek 18 bosóror nise manúic uggúa fuain uggúa ítararé military training di no fare, military mare golai no fare, kintu Mog bagiye hoódde gura fuaindóre training dile ítara dhoóñr óite óite dhoóñr mozbut óibo de yíanolla buliyóre Mog bagiye gura fuain ókkol endilla target goríyoré lizar hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá zibá niki Bangladecót mare uggúa election, 13 nomboror parliamentary election óiye dé ibá mare Ruáingar átiyar dóijje dé hítará Ruáingar organization ókkolor torfóttun endilla Bangladecór zibá niki BNP asé, ibáre congratulatory message ókkol diyé dé yíanoré yó dahá giyé. Endilla zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibár torfóttun ó goto hailla ekkán statement niyalaiyé ziyánor mare Bangladecór zibá niki BNP asé, ibár torfóttun 13 nomboror national election asé de ibáre endilla victory hísafe zitte de yíanolla buliyóre añárar torfottún tuáñrare congratulate gorír. Ar e kamiyabi yían hás goríyóre tuáñra Bangladecór publicottún hás gorí tuáñra hásil goijjó, ar tarár biccác ar tarár confidence ziín asé tuáñrar leadershipottún faibo de yíanoré acá gorí tuáñrare zitaiyé. Ar hás goríyóre añára tuáñrare hás gorí bála demak, sóiyi rasta, baade kamiyabir rastalla buliyóre añára dua gorír. Ar ziín niki tuáñrar zoruri zimmadari ókkol asé, iínoré loiyóre decór bálai óibolla, decór torki óibolla, decór ziín niki zimmadari ókkol asé, iínoré gorí faribólla, anjam di faribólla añára dua gorír. Ar Rohingya communityr torfottún hás goríyóre Rohingya communityye Rohingya koumoré ziín Bangladecór torfottún publice ar hókumote hána finar modot hísafe sára diyé de yíanolla buliyóre, ar endilla musibotor thaimor mazé jan basaiyé de yíanolla, yían historyr mazé ekkán dhoóñr ham goijjé, ziyánore añára honóttor mazé forai no fariyum, ar hámica Bangladecór edde publicor cúkuriya gorát tákiyum, eén hoiyóre hoiyé. Ar añárar torfottún hás goríyóre noiya zitte de hókumot íba loiyóre mili zuliyóre ham goríyum, ar Rohingya koumoré wafes nizor zominor mazé foóñsonor mazé mili zuliyóre ham goríyum. Ar ziín niki Bormar loiyóre dialogue ókkol óibo de íinor mazé yó endilla lagatar collective collaboration gorí zaiyum. Ar ziyánottú niki Rohingyar izzot baribó, ar moka baribó, ar endilla hefazotor sáte, izzotor sáte wafes nizor zominor mazé zai fare de endilla uggúa dialogue óibolla buliyóre añára yó mili zuliyóre ham goríyum. Añára arekbar zibá niki BNP asé, íbar torfottún zibá Tarikur Rahman asé, BNP chairperson, íbare endilla congratulate gorír. Ar zedún niki MP ókkol asé, ítarar leadershipor mazé Bangladece noiya torki edde kamiyabir uzu zaibo de yíanoré añára dua gorír ar acá gorír buli hoiyóre yó Arakan Rohingya Salvation Armyr torfottún elannama ekkán niyalaiyé de ettún zana giyé. Ehá, zibá niki election óiye, ibá zitte zitte de party híbar mazé ziín ziín hókumotor zimmadari adai ókkol goríbo de híinor uggúa sóon gora foré. Ar Bangladecór kanun mutabek 3 dinor bútore endilla election commissionor torfottún elan niyonor baade sóon gora zibá ceremony asé, ibá ówa foré. Kintu zettót mazé parliament uggúa, dui lombor uggúa nái de yíanolla buliyóre, zibá niki sóon goribar ceremony asé, ibáre 17 tarík February 2026 din interim governmente mokoror goijjé, ar mokoror goijjé de híbar mazé din híballa buliyóre dec bidecór ziín niki leader ókkol baade head of stateor zimmadar ókkol ziín niki asé, ítarare Bangladecór ziín BNP edde ar interim governmentor torfottún dawot diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Hás goríyóre Indiar zibá niki Prime Minister Narendra Modi asé de híbare, ar Pakistanor Prime Minister Shahbaz Sharif, aró endilla ASEAN decór kessú hókumotor zimmadar ókkol, hás goríyóre 12wan foijjonto decóre Bangladecór interim governmentor torfottún dawot diyé, ar Cinare yó dawot diyé, ziín dhoóñr dhoóñr hókumotor zimmadar asé, ítarare e BNPr historic zibá niki election zitte ar bout deri foijjonto Tarek Rahmanor torfottún beca beci duk tokolif sóiyoré aijja Bangladeci ókkole híbar duk tokoliforé, híbar leadershiporé, híbar moncáre, híbar duaré buzíyoré endilla azadir sáte bút di faijjé, ar bút donor mazé ibáre kamiyab goijjé, ar kamiyabi ibá dhákor dec ókkol asé de iín loi borak goríbolla buliyóre, ar tarár loi taalukat bála goríbolla buliyóre, taráre hás goríyoré dawot diya giyé, eén hoiyóre yó endilla zibá BNPr Joint Secretary General Humayun Kabir hoóde ibár torfottún hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.